Nelitum pini pherangke amei along nangchetongdun. Pherangke abitung do-an aphan sitame nelitum Inglongkiri Prana Monsing Kurpo Amei ahin pen suri suri akardom kurvangthu nelitum ahin pen pajirpon-iklo. Athema nelitum kepha ateng pen alangtum ke nangkahumri thek apotsi pini nelitum Inglongkiri Prana Monsing Kurpo Amei ahin pen pherangke amei kepha nangkok athe lapu helo. Nelitum Inglongkiri Prana Monsing Kurpo Amei ahin pen Karbi Anglong angkangpi atok ano kedo, nihang nijang nirep nitur kedo-an a-Karbi aphan nelitum keso ke-un-e apharman pen, vur krem langno apharman pen, selok tekok hongru honghap, kekang ketui, lokhu lokklep, anparta vur krem suri pen nelitum kachepajokji aphan, mate ilitum a-Karbi lahaihui akeso, hoi mei langno, aker langno akeso pen kachepajokji aphan, mate non kesobom, non kesobom kedo-an Karbi Anglong along kedo prong arat do-an apharman, mate inut banghini penang an akesung akeboi aduk alak kedo apharman pen nelitum hirjume kehangponji, mate hirjume kehangpiji pu bangso arni nelitum hotpon-iklo. Labangso Vosik achiklo amatlo, niphai 20, ningkan 2022 arni. Adim lake Diphu rongsopi amatlo, Diphu bus stand Bongchin archok lo. Nelitum bangso ajaimek mate bangso asai kedengpon nangkok athe abangke lapu helo. Karbi akhei along hako ason kali non, hongru honghap, selok tekok, kekang ketui, prekjam phere meme phere meme akeso non dobomlo. Komatne adon ahem, komatne arap ahem ke ri jutlong, keng jutlong, ri sek-et, keng sek-et, ri bivi, keng bivi. Lapen anparta me emena e-ok chikilik set an akeso ake-un-e Karbi akhei along laso avur nangkok. Lasi nelitum Inglongkiri athan arnam pen chenglok, Hemphu Songsar Recho lapen arnam pharo do-an ahirjume kehangji aphan, je nelitum bangso arni lahai ahuni langno, lahai aker langno, lahai ahoi langno kavedetji aphan, je Karbi akhei along lahai aker langno, lahai ahuni langno, lahaihui aduk alak kedo chetherak che-ingring meme akeso ke-un-e kepavedetji aphan nelitum bangso arni kurusar atum pen, kurupo atum pen, kurupi atum pen, bamonpo bamonpi atum pen nelitum than chili arnam ahirjume kehangponji. Lasi labangso arni po phurun, pai phurun, kethe kiding, saru sarhang, phulok phuche, aklim angphar kedo-an a-Karbi sitame nanglitum kesodet atum aphan jinso pen bangso arni nangkachetongdun pen mena salajong a-ok apran pen chenglok kadokave ok apran kapamesenji lapen isu isu atum akai along lapuson honghap hongru phere meme manghu meme akeso angthek kepaklangpedetji aphan anuttin sitame arnam ahirjume kehang along nanghangdun raprappo pusi, hang raprap lonang pusi neli nanglitum aphan, nelitum Inglongkiri Prana Monsing Kurpo ahin pen ning aklong pen nanglitum aphan chophapon-iklo. Lasi po phurun, pai phurun, longri asar, longpat asar, rong asar, vophong asar, recho kethe pinpo habe sarlat, dohidi dohijang riso ejang do-an Karbi kachinghon arat do-an sitame bangso arni nangchetong pen ke-ongdung hirjume ilitum kesodet atum apharman pen hangpidun lonang. Pen neli ningthepik pensi nangtum aphan nangchophapon. Ilitum lapuson amei jongsi ardom ardipi mate alanglitum kesodet apharman pen jongsi ilitum Arnam kardom amei jongsi ilitum biponlo pulotangte, ilitum keso ke-un-e atum aphan sitame ilitum pame unji. Pini nelitum Inglongkiri Pran Amunsin Kurupo Amei ahin pen bang 10,000 sose akeso ke-un-e nelitum emek hini pen nelitum theklonglo. Komatne ke neli pu-elo, ningduk memela. Lasi pini pherangke amei along nangtum aphan klardak pen nangpachini mate lapu helo. Nelitum Vosik achiklo niphai 20, ningkan 2022 bangso amei kebipon along, nelitum labangso amei kebipon along nanglitum bidi sore lapen nanglitum nangchetongdun pen, bangso amei mesen pen nelitum pachunponji lapen nanglitum nangchetongdunji pusi neli dingthelo. Pen labangso amei along nelitum kachophapon do. Pirthe adang along Hema asar do, Longri asar do, Buphong asar do. Lasi kechengsi nelitum pen kachophapon abangke, aluhi sarpo aman pen abangke, Lumbajong Lumbaji mate Nilip dak Nihang angkang along abangke Buphong asar dokok apotsi aluhi sarpo aman pen abang Buphong asar aphan chophaponlo. Lapen adunthu Longri asar, Hema asar, Rong asar, alangliphan sitame chophaponlo. Lapen adunthu Hemphu Mukrang adorbar atum aphan sitame nelitum ning aklong pen alangliphan sitame chophapon-iklo. Lapen adunthu Rasinja asong, Karbi kurusar atum, mate kurupo atum dochot, mate porom puthi kethek atum dochot achot ke so-arlo atum sitame kenangsot Karbi akhei along porom puthi so-arlo atum ta kirimdun dokok apotsi Rasinja asong atum chehangponlo. Lapen Karbi akhei along pen non council kachari, longripi detpi kachari atum aphan sitame nelitum ning aklong pen tame pini pherangke athengno pen chophaponlo. Akehai lapen akehaipi atum, nanglitum, nelitum kachophapon Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom MP, MLA, MAC, CEM pen chenglok kadokave aphan sitame nelitum chophapon-iklo. Lapen jasemet pet labangso arni sitame manpeng kedo akehai Doctor Tuliram Ronghang sitame nelitum amei along nangchetongdunpo pusi nelitum ningthe. Lapen nelitum labangso arni than thili arkli pondet pen aphi keso ke-un-e atum aphan bongchin arnam ahai nelitum hangpiji. Laso aphi nelitum monsin piponji. Lapen laso aphi nelitum konatsi Karbi aporom puthi pen kacherap lok ason amung kedo ma, non isi alam pudam me bongchin. Bongchin pulotangte Karbi akhei atum abangke kelang le langnodak sitame ba pine ahormu le mathakok sitame nelitum aphan kamatha-i abangke arnam asumbi, arnam ke-ot cheng, kaparideng cheng, iru songsar poricho, lapen anpar borli-e sangjormang, mukrang, alanglitum pensi labangso aporom puthi nangrik nangsang pensi pini Karbi akhei Karbi kurkho along nangvanpilo. Si nelitum bongchin arnam pupo. Bongchin arnam pudet aphi nelitum kapangthir asai sitame bongchin arum along pangthirponpo. Rongpharpi Rongbe, Serdihun, lapuson athaksi Karbi aporom along nangkeplang, atomo tumi along nangkeplang adim anke nelitum chepangthirponpo. Si pini pherangke amei kepha along abangke nelitum jasemet pet Inglongkiri Pran Amunsin Kurpo Amei ahin pensi nelitum chophapon-iklo. Neli kachiningripon alam aputhak abangke solangdo Karbi do-an sitame itum kesodet aphan jinso pen ilitum ibong, iphoi, imu, imumar, ipei, ipo, idon, irap, ikor, imu, iple, imuti do-an itum a-Karbi don rap do-an apharman pen hirjume hang rap rap lonang pusi neli nangtum aphan choningri lapen nangchophapon-iklo. Bangso arni porphai 9 apor kadokave ta apor chipi-ik pen nangli kesodet apharman pen nangchetongdun-ikpo pusi neli ning nangchothepon pensi neli nangchophapon-iklo. Lasi non pini pherangke amei along kephapon alam abangke lapu-ansi itum ingtonpon kok. Kardom. Kardom, kadokave Karbi hamphang do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Pen neli kechokche kelele do-an sitame Karbi hamphang along neli aphan neli ako pen neli klong pen neli chokchelo. Lasi neli kipudunji mate neli kechinidam ke laso ason ke neli amatsi ta ave he. Sita neli ta kethek ason, ason ke ave. Sitame emena Karbi khei, khei kereng nangji, dhorom kereng nangji, jutang kereng nangji pu laso pen kechematha damsi pini neli tame dak an nangpaledunlo. Lasi Karbi atum ho pirthe piplang pen, nunda piplang pen, chengdak pen, aso nangchehok, asi nangchehok pen. Pini an sitame Arnam pu ilitum theklongle pinlang. Bonsitame ilitum Karbi atum ke kroikre. Netum ta ne Arnam do, netum ta ne Arnam do, nepi do, nepo do pu laso kachekroi pen nangpu anta angthek dopiklang, thekpiklang lasi. Non kevangji niphai ingkoi pusitame, sining kupdang longle kupdang a-Karbi pu an ke, sang aso tirpi laso an ke, non vangpet pu pu neli sitame jong pen. Lapen jutang jongsi avelo pulote khei kachipidun nangdetji. Jutang henlo khei lo, khei henlo dhorom lo. Lasi ilitum ko-an one Karbi atum pini pen an ke jutang rengtanglo. Me non neli kecharli avepin, neli men chetokvok anta thekthe pen sitame alanglitum aphan lapu asong pen sitame nangchetongdun nangpo. Charhepi atum do-an, uchepi, ubokpi atum do-an sitame non Karbi Anglong a-uchepi, a-ubokpi atum an ke charhepi atum an nangchetongdun pen ladak nang-ordun nangpo, nangchamdun nangpo. Karbi atum non ove kimi atum aphan ingthur purlo pulo tangte Karbi ahamphang along ke kechunchedetji akam si ave, lapen kethekthedetji akam si ave, kethek pensi kechinidunpo. Nang thelo.